Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang muklum kata, COVID-19 ana makawp maga si garai n htu hkam la shi ai mung shawa ni, COVID ana makawp ninghkap si Adenovirus type 5 hpe bai htu hkam la ai lam galaw nga ai re hpe, Sinpraw ginwang ginjaw COVID ana makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Makawp ninghkap si hpe October shata 25 ya shani kaw na hpang nhtawm, asak 15 ning lahta hkam ja lam hkrak ai ni hpe, COVID ana shawng jep ya nna htu ya ai lam galaw nga ai re hpe, ling nga salang ni kaw na chye lu ai. Adenovirus type 5 si hpan gaw, shawng e htu ai makawp ninghkap si zawn lahkawng lang n htu ra ai, kalang sha htu hkam la ai baw si hpan rai nna, Mai Ja Yang kata na, dak kasu jawng ma ni mung, malawng htu hkam la sai hte ya aten, Adenovirus type 5 si htu hkam ai masha marai 1500 grup yin nga sai lam, Sara Wun Zau Bawk tsun ai. Mai Ja Yang muklum kata ya aten, COVID ana jep mu nna, si gawn lajang hkam la nga ai masha marai 202 nga ai rai nna, hkam ja lam maram masam hkam ai masha marai 30 grup nga ai re. Sinpraw ginwang ginjaw kata, Manmaw ginwang, Shigu ginwang, Ulangba ginwang kata de mung, ya aten COVID ana makawp ninghkap si hpe, num daw lahkawng lang ngu na htu hkam la ai lam galaw nga ding yang re hpe chye lu ai.